Ag an am seo bliana bíon éon fudfad na tíre ag tógáil neadacha agus ag gola bhú le hifacha a bhre. Deach an ná is próséis rúnda agus príomhádach a seo agus bíon seo deachar é a eicáil ón talamh. Tá cuas nó curtha isteach ag an Service Park na náisiúnta agus fíochúra dar bannam Nestflix. A thug an deisciún breanú ar chága costarga agus iad ag tógáil neadacha. Bédína in an breanú ar bheochrá denna héan ar lína. Deag an ná bíonn si déanamh nead ar alle cuisfarige, so se an deachú de eáil really. But thug mar faoinear groisií déanamh nead freisin in tíre inis. Sna seanfirgan na fága agus na boháin tá mar himplairn. So ceap mar gur seans éagsú lei sin chun camera chur ag brathnúin in nead agus ag brathnúin saoil ré a bhíonn ag na héin special seo. Is é an chotíonta é an cog costarg i ggurcha agus i ggéirí chomá. Leis an meórá seo feicimid cóga costarga óga ag tíocht ar an saoil agus ag fós.